Helo, Geraint Hardy dwi a chroeso i bodlediad Cymru Iach ar waith wedi'i greu gan Iechyd Cyhoeddus Cymru. Dros y gyfres byddwn yn sgwrsio ag arbenigwyr am faterion iechyd yn y gweithle, gan rymuso cyflogwyr gyda'r gwybodaeth a'r gefnogaeth sydd ei hangen arnynt i helpu gadw gweithlu Cymru yn iach ac mewn gwaith. Yn y bennod hon, rydyn ni'n siarad am iechyd meddwl yn y gweithle. Yn ôl yr ystadegau mwyaf diweddar, dywedir bod 2 o bob 5 o bobl wedi dioddau o iechyd meddwl gwael, lle roedd eu bywyd gwaith yn ffactor a dywedodd 70% o reolwyr bod rhwystrau rhag gallu darparu cefnogaeth i'r unigolion hyn. Y siaradwr gwadd heddiw yw Sarah Mosley, cyfarwyddwr yr elusen iechyd meddwl Mind Cymru. Mae ganddi wybodaeth sylweddol o'r materion y mae cyflogwyr a'r gweithwyr yn ei wynebu o ran iechyd meddwl yn y gweithle. Sarah, croeso cynnes i chi a diolch am ymuno gyda ni heddi. Enw syth amdani, o'ch safbwynt chi felly, beth yw'r mater mwyaf sy'n ymwneud ag iechyd meddwl a'r gweithle ar hyn o bryd? Wel, dwi'n credu mae un o'r prif bethau ydy'r ffaith bod ni'n dechrau sylweddoli just pa mor bwysig ydy iechyd meddwl i'r gweithle. A dwi wedi gweld newid anferth yn y ffordd mae busnesau cyflogwyr yn meddwl yn byti iechyd meddwl, achos maen nhw'n sylweddoli bod na ganran weddol swmpus o'r gweithle ar unrhyw adeg sydd yn profi problemau iechyd meddwl. A dwi'n credu fwy, da ni'n sylweddoli bod yr effaith i wneud efo pa mor effeithlon ydy'r gweithle yn ogystal â pethau falle mwy traddodiadol ynglyn â salwch ac yn y blaen. Felly, dyn ni'n symud o falle ymwybyddiaeth i ddechrau meddwl be allwn ni wneud am biti iechyd meddwl yn y gweithle, a sut dyn ni'n mynd i wneud i hyn weithio i bawb, achos dyn ni ddim yn sôn am 1 neu 2 o bobl, dyn ni ddim yn sôn am rhywbeth sydd falle ar yr ymylon. Mae'r ymwybyddiaeth a'r pwysigrwydd just mor ganolog erbyn hyn. Ac i fi, mae hynna'n beth wirioneddol dda i bawb o fewn y gweithle, achos mae lot o pethau sydd angen cael ei wneud er mwyn bod yn gadarnhaol o ran iechyd meddwl yn bethau sydd yn dda i bob un ohono ni. A gyda hynny mewn golwg, be yw'r darlun cyffredinol o iechyd meddwl yn y gweithle ledled Cymru te? Wel, o'r gwaith dyn ni wedi wneud, mae yna tua falle 15% o bobl yn y gweithle a reit ar hyn o bryd yn profi rhyw fath o broblem iechyd meddwl. A dyn ni'n gwybod bod hynny yn gallu bod yn ystod eang o bethau o iselder, falle gorbryder, i broblemau iechyd meddwl dwys iawn, lle mae angen help arbenigol ar bobl. Ac mewn cyfnod fel hyn, dyn ni'n recordio hwn fel dyn ni yn ganol Covid a'r holl bethau sydd o gwmpas hynna. Mae'r pethau na i wneud efo gorbryder ac iselder a poeni yn bethau sydd yn meddyliau ni gyd ar hyn o bryd. A dwi'n credu bod na lot o broblemau falle oedden ni ddim yn meddwl amdanyn nhw'n draddodiadol fel bod ynghlwm â iechyd meddwl. Dyn ni'n sylweddoli nawr bod nhw'n wneud efo sut ydyn ni'n seicolegol, so falle yn y gorffennol bysyn nhw'n ymlygu hynna'n falle drwy pobl pethau fel pobl yn trio edrych ar ôl i hynna'n drwy bethau fel falle goryfed, falle bod y faint maen nhw'n gallu wneud mewn diwrnod ddim yr un peth a fydden nhw fel arfer, a falle sort of meddwl am bobl a meddwl pam maen nhw wahanol i fel maen nhw fel arfer, pam maen nhw falle yn gorymateb i bethau, neu pam dyn nhw ddim yn cymryd rhan mewn pethau. Nawr, gyda'r ymwybyddiaeth uwch, da ni falle'n gallu meddwl, be sy'n ymlaen, allwn ni gael sgwrs, be allwn ni wneud am biti fe, ydy rhywbeth i wneud efo iechyd seicolegol, iechyd meddwl, yr unigolyn yna. Ie, chi'n gweud fyna beth sydd yn mynd yn ei flaen. Yn y gweithle yn benodol te, be chi'n credu yw'r ffactorau sy'n cyfrannu fwyaf at iechyd meddwl gwael? Mae'r un fath o bethau yn aml iawn a'r ffactorau sydd yn rhan o falle profiad gwael yn y gweithle drwyddi draw. Felly pethau fel rheolaeth gwael. Felly mae'r bobl o'n cwmpas ni a'n pobl sy'n rheoli ni, mae yna effaith anferth o ran sut mae'r berthynas yn gweithio.
A mae yna hefyd effaith weddol sylfaenol o ran diwylliant y gweithle. Felly yn aml iawn, os ydych chi mewn gweithle sydd ddim yn agored yn byd iechyd meddwl, neu sydd falle yn gwatwar neu yn tynnu hwyl am ben problemau iechyd meddwl, mae'n lawer iawn yn anos i chi falle ddechrau meddwl ynglyn â beth sy'n mynd ymlaen. A da ni'n gwybod bod ansicrwydd gwaith yn ffactor sylweddol, a da ni'n gwybod bod na gysylltiad cryf rhwng pethau fel falle tlodi ac ansicrwydd economaidd a beth sy'n digwydd o ran iechyd meddwl. Felly, be am ni dorri hwn lawr o ran dau safbwynt o soffa di, y cyflogwr a wedyn ni sy'n mynd i weithio hynny yw. O ran y cyflogwr ei hun te, efo fe neu hi yn unig sy'n gyfrifol am wella iechyd meddwl yn y gweithle, neu os na gyfrifoldeb ar y gweithwyr hefyd? Wel, mae na sawl lefel fan hyn, dwi'n credu. Mae diwylliant y fewn y gweithle, dyn ni gyd yn unigolion y fewn y gweithle, felly mae gyda ni gyd yn rhan o ran creu y diwylliant yna. Mae'n ofynnol ar cyflogwr i fod yn meddwl am biti polisïau, bod yn meddwl am biti sut maen nhw'n delio gyda anableddau trwyddi draw gan gynnwys anableddau iechyd meddwl ac pa ddarpariaeth maen nhw'n wneud o ran hynny a hefyd o ran eu polisïau ynglyn â pobl, ynglyn â sut maen nhw'n gweithio ac yn y blaen. Ond mae lan i'r unigolyn hefyd fod yn gallu trafod beth sy'n mynd ymlaen iddyn nhw. Ond mae'n anodd iawn i'r unigolyn wneud hynny os nad yw'n teimlo'n ddiogel i wneud hynny, os nag ydy'r diwylliant a'r polisïau yn y lle cyntaf. A dyna lle dyn ni'n gweld sefyllfa'n codi falle pe mae'r bethau'n digwydd o fewn y gweithle sydd yn bethau anodd, negyddol, ond dyn ni ddim yn gallu gweld bod y pethau yna falle'n gysylltiedig gyda pethau i wneud efo iechyd meddwl. Felly mae yna gyfrifoldeb wrth gwrs ar yr unigolyn hefyd, ond dwi'n credu un o'r rhesymau enghraifft mae ymgyrch Amser i Newid Cymru, yr ymgyrch gwrth stigma sy'n gweithio'n agos iawn gyda iechyd cyhoeddus Cymru. Un o'r rhesymau mae hwnna mor bwysig ydy bod hwnna i gyd yn biti creu y diwylliant iawn a cael y strwythur a'r sgyrsiau iawn er mwyn creu y diwylliant yna. Felly mae'n dod o'r ddau begwn, ond os ydy'r unigolyn yn mynd fewn i weithle sydd ddim yn ddiogel iddyn nhw o ran iechyd meddwl, mae'n anodd iawn wedyn i'r unigolyn yna allu fod yn gwneud be maen nhw angen i wneud er mwyn diogelu a siarad yn biti iechyd meddwl eu hunan. Ie, ni sôn bach mwy am hynny yn y man fi'n credu, ond mae yna sawl enghraifft neu sawl senario os hoffet i all ddigwydd yn dos gyda iechyd meddwl yn y gweithle. O ran y cyflogwr, petai cyflogwr yn ffeindio allan bod un o'i weithwyr ef neu hi gyda problemau iechyd a bod nhw ddim wedi datgelu hynny'n ffurfiol iddyn nhw, os na ofyniad gyda nhw i gefnogi o hyd? Wel, fyswn ni'n disgwyl i unrhyw gyflogwr da fod yn cynnal a cefnogi bob unigolyn yn y gweithle, ac wrth gwrs mae yna ofyn i wneud hynny'n gyffredinol, ond hefyd ar raddfa be mae pawb angen. A dyna pam o'n i'n deud yn gynharach bod y berthynas yna rhwng yr unigolyn a rheolwr llinell yn eithriadol o bwysig. A dyn ni'n gwybod bod fathau cael goruchwyliaeth cyson, cael sgyrsiau cyson, felly y fath o berthynas yn y gweithle lle ydych chi'n gallu mynd o siarad efo'ch rheolwr llinell yn eithriadol o bwysig. Ac os di hynny ddim yn ei le, wel mae yna rhywbeth weddol sylfaenol ar goll o fewn y ffordd mae diwylliant a strwythur y polisïau'r cyflogwr yna'n gweithio yn y lle cyntaf. Yn aml iawn falle bod yna rhywbeth yn digwydd i'n iechyd meddwl ni, neu bod ni ddim, bod yn iechyd meddwl ni ddim cystal, a mae e wedi bod. Ydyn ni'n hynna'n ddim yn sylweddoli beth sy'n digwydd i ni. A weithiau, be mae hynny'n olygu bod y bobl o'n cwmpas ni, di'r bobl gyntaf i fod yn sylwi falle bod ni ddim yn ni'n hynna, bod ni ddim fel ydyn ni fel arfer, bod yna rhywbeth wedi newid,
A dyna pam mae amser i newid Cymru er enghraifft yn annog ni i drafod a cael sgyrsiau am beth i'r pethau yma. A dyna pam yna nifer o bethau allwn ni blethu fewn i'r ffordd da ni'n cynnal gwaith, er enghraifft datblygu cynlluniau sy'n rhagflaenu falle be allai fod yn digwydd gyda'n iechyd meddwl ni, a falle dyn ni'n cytuno fan rheolwr Llyned. Wel, dyma fi pen dwi'n dda, dyma'r pethau sydd falle'n effeithio ar yn iechyd meddwl i, ac dyma sut mae hynny'n amlygu hynna, a dyma beth dwi angen pan mae hynna'n digwydd, a wedyn mae yna ddealltwriaeth yn gynnar rhwng y cyflogwr a'r unigolyn ynglyn â'r ffactorau sy'n bwysig o fewn y gweithle a'r fath o bethau sy'n gallu digwydd. A mae hynna fatha'n gosod y strwythur ar gyfer y sgyrsiau yna. Wrth gwrs, os di hynna ddim wedi digwydd, a mae pobl o'ch cwmpas chi'n falle yn sylwi na dydych chi ddim yn chi'ch hun, o fewn y berthynas yna o ran falle berthynas llinell, neu falle os ydych chi'n methu siarad efo'ch rheolwr llinell gyda adnoddau dynol neu beth bynnag, bod yna rhywle lle ydych chi'n gallu mynd a falle codi pryderon a wedyn cael sgwrs mwy agored, a dylen ni gyd fod yn anelu i fod yn gallu wneud. Felly chi'n annog cyflogwr felly, os ydyn nhw'n amau bod yna broblem neu bod yna rhywbeth bod y safon o gwaith yn disgyn, a falle bod chi'n meddwl oherwydd bod rhywbeth yn digwydd gyda iechyd meddwl, chi'n annog nhw wedyn i fentro i gael sgwrs gyda'i gweithwyr? Wel, dwi'n credu bod hi'n wirioneddol bwysig peidio rhagdybio a damcaniaethu ynglyn â be all fod yn mynd ymlaen. Y peth mwyaf pwysig ydy cael sgwrs onest. Ac wrth gwrs, mae angen lefel o ymddiriedeth mwyn cael y sgwrs onest yna. A falle bod yr unigolyn ddim eisiau siarad gyda chi fel rheolwr llinell, ond bod na lefydd eraill mae pobl yn gallu mynd i gael y sgyrsiau yna. Felly, er enghraifft, yn Mind Cymru, mae gynnon ni rhywbeth yr enw reflective practice. So, os dyn ni'n gweithio efo pethau falle sy'n anodd, falle bod ni'n delio yn rhoi cyngor i bobl sydd mewn angen dwys, a y mwyafrif o'r bobl sy'n dod i weithio i Mind wedi profi problemau iechyd meddwl i hunan, a mae'n rhywbeth sydd yn swydd disgrifiad ni fel rhywbeth sydd yn rhywbeth positif i ni, achos mae'n golygu bod ni'n gallu uniaethu gyda'r gwaith dyn ni'n neud. Ond mae rhywbeth fel reflective practice yn golygu bod chi'n gallu mynd at rhywun tu allan falle i strwythur gwaith, i drafod beth sy'n digwydd i chi ac i fyfyrio arno fe a meddwl arno fe. Mae'n rhyw fath o gwnsela yn y bôn, ac dyma pam dyn ni yn annog cyflogwyr i fod yn meddwl mewn ffordd strwythurol ynglyn â sut maen nhw'n paratoi a sut maen nhw'n mynd trwy polisïau a darpariaethau. A mae yna adnoddau da iawn ar gael nawr ar-lein, a mae y Workplace Wellbeing Gateway er enghraifft yn rhywle lle mae yna llwyth o adnoddau gan gynnwys adnoddau gyn Iechyd Cyhoeddus Cymru, sydd yn eich galluogi chi fel cyflogwr i feddwl, reit, mae hyn yn mynd i ddigwydd yn y gweithle. Mae o leia 50% o'r bobl yn y gweithle i mynd i fod yn profi rhyw fath o broblem iechyd meddwl. Be dwi'n mynd i wneud i rag gynllunio am hynny ac i roi pethau yn ei lle bydd yn rhan o'n toolbox i allai ddefnyddio, a fydd yn rhywbeth mae bobl sy'n gweithio fi yn gwybod sydd yna ac yn gwybod bod fi di ymroed i ddarparu. Ie, mae lot o cyfnwyniau bellach yn neud hynny. Chi'n gweld hwnna o'ch ochr chi bod cwmnïau nawr yn paratoi ac yn trio amddiffyn iechyd meddwl i gweithwyr te? Wel, o'n i ar alwad ddoe gyda CBI Cymru a trwch anferth o gyflogwyr ar draws Cymru yn y sector preifat, bob math o gwmnïau, rhai ohonyn nhw yn gynhyrchwyr traddodiadol iawn, a rhai ohonyn nhw falle yn gwmnïau mwy creadigol. Ac mae'r lefel o ymwybyddiaeth a rhagynllunio nawr wedi traws newid, ac yn ogystal a falle trafod sut oedd y cwmnïau hynny ar hyn o bryd yn ymdopi gyda gweithio i ffwrdd o'r gweithle oherwydd coronavirus. Mae ydyn nhw gyd yn trafod llesiant a iechyd meddwl i gweithwyr hefyd
Felly fyswn ni'n dweud bod hi'n amser wirioneddol cynnydd yn y maes yma, achos mae drws yn agored i ni weld newid sylfaenol iawn yn y ffordd dyn ni yn trin o hyn. Be sy'n digwydd, Sara, felly, os yw gweithwyr ddim wedi datgelu hanes o iechyd meddwl gwael ac yna yn mynd yn sal oherwydd hynny? Be sy'n digwydd, beth yw'r broses wedyn o ran y gweithle te? Wel, mae yna sawl elfen i feddwl amdanyn nhw. Os ydych chi yn rhywun sydd wedi profi iechyd meddwl gwael am gyfnod o byti blwyddyn neu mynd i fod yn profi hynny, mae gennych chi hawl dan y ddeddf gydraddoldeb i fod yn gallu mynd at eich cyflogwr a falle cael sgwrs yn byti sut mae'r gwaith yn mynd i gael ei addasu mewn ffordd resymol ar eich cyfer chi. Os ydy'r unigolyn ddim wedi datgelu, wrth gwrs mae hynny lan iddyn nhw, does dim gorfodaeth unrhyw un i ddatgelu. Falle fel rhan o fod yn gofalu am y person yna, mae'r sgwrs wedyn yn gallu agor lan mewn ffordd newydd, mewn ffordd ffres, a dyma lle mae pethau fel occupational health ac yn y blaen yn dod i fewn i'r darlun o fod yn gallu deall. So, prif beth ydy deall beth sy'n mynd ymlaen i'r unigolyn yna ac gwneud i'n diogel i'r unigolyn yna fod yn gallu trafod beth sy'n mynd ymlaen. Ond allwch chi ddim gorfodi unrhyw un i fod yn datgelu i sefyllfa i chi a fysa hynny ddim y peth iawn i wneud chwaith. Ac yn amlwg hefyd, Sara, mae yna lawer o ffactorau eraill sy'n cyfrannu at iechyd meddwl gwael ar wahân i gwaith. Mae 50% o weithwyr wedi nodi iechyd meddwl gwael oherwydd achosion y tu allan i'r gwaith. Felly, sut y gall cyflogwyr gynnig cymorth ychwanegol pan bydd pobl yn cael trafferth gyda materion personol neu pan bod yna heriau tu hwnt i'r gwaith? Wel, mae'r rhan fwy yn ni. Dyn ni'n profi falle cyfnod i iechyd meddwl gwael. Dyn ni'n cael help. Dyn ni'n addasu'n bywydau dros dro, a wedyn dyn ni'n gwella. Felly mae'n bwysig bod yn ymwybodol bod y pethau yma falle yn gallu bod yn rhywbeth sy'n digwydd dros dro ac bod yn agored i addasu y ffordd dyn ni'n gweithio dros dro a'r ffordd a beth sydd gennym ni yn mynd ymlaen yn y gweithle. Felly, enghraifft, ar hyn o bryd, mi fydd na lot o bobl fydd yn gofod gofalu am blant ifanc gartre a wneud i gwaith, a mae hynny yn mynd i fod yn eithriadol o anodd i gynnal. Felly mae'n bwysig falle bod yn mwy hyblyg o ran oriau gwaith, sut mae gwaith yn cael ei gynnal, falle amserlenau os di hynny'n bosib. A'r prif beth ydy bod yn resymol ynglyn â'r pethau yma a gallu helpu cynnal a cadw pobl trwy gyfnod o newid. A falle bod yn meddwl yn byti sut mae pobl yn gallu deall a helpu gilydd o fewn y sefyllfa yna. Os ni hefyd wedyn yn dileu unrhyw ofynion cyfreithiol neu ystadegau neu canllawiau sydd wedi cael ei osod, ar lefel ddynol, Sara, pam ddylai cyflogwr fod yn busoddi mewn cefnogi iechyd meddwl yn ei gweithwyr? Wel, ar lefel ddynol, mae'n digwydd i ni gyd o bryd i'w gilydd, ac mae'n rhywbeth sy'n mynd i fod yn digwydd yn mywydau rhan fwyaf o bobl yn ystod y cyfnod maen nhw'n gweithio. Dyn ni gyd yn mynd i fod yn profi rhywfaint o broblemau iechyd meddwl ar ryw gyfnod. Yr un peth ydyn ni'n profi gweiledd corfforol. A mae'n bwysig hefyd, jyst sylweddoli bod amrywiaeth o fewn y gweithle, amrywiaeth o brofiad, o gefndir, o sgiliau, bob math amrywiaeth yn rhywbeth sy'n dod â coethder a dyfnder i'r gweithle ac yn rhywbeth sydd yn, os ydy pobl yn dod i'r gwaith a maen nhw ofn, falle cyfaddau nad ydyn nhw ddim yn teimlo'n dda, neu bod nhw angen help. Mae'n mynd i gael effaith ar bob un ohono ni. Mae'r fath yna ddiwylliant, mae'r fath yna o feddylfryd o fewn gweithle yn lyffethau'r ar bob fath o agweddau o'r gwaith. Dydy ddim yn beth da o ran y ffordd mae'r gweithle yn cyflawni be maen nhw angen i wneud. A mae yna bob math o bethau yn deillio hynny ynglyn â'r ffordd dyn ni'n trin yn gilydd, ond hefyd dyn ni'n wneud yn gwaith.
Ac o ran yr ochr ariannol, da chi'n bod, dyn ni'n siŵr o fod yn calonau yn sylweddoli hynna, os dyn ni'n meddwl amdano fe just o'n safbwynt yn hynna'n. Ond be dyn ni'n gwneud fel mind hefyd ydy edrych ar y dystiolaeth ariannol ynglyn â faint mae buddsoddi mewn gwell iechyd meddwl wedyn yn ei ddenu nôl i fewn i'r busnes ac am bob pint da ni fel cyflogwr yn buddsoddi, dyn ni'n cael 10 pint yn ôl ac mae'n ffigwr sylweddol oherwydd be dyn ni'n cael, dyn ni'n cael pobl yn bod yn mwy productive, dyn ni'n cael pobl yn ymroi mwy i'r gwaith ac yn mwy egnil pan maen nhw yn y gwaith. Dyn ni'n cael pobl yn bod yn mwy agored i meddwl ynglyn â sut maen nhw'n wneud i gwaith a sut maen nhw'n cyfrannu'r gwaith. Felly mae'na bob math o fuddiannau a gwelliannau trwy feddwl am beth i iechyd meddwl yn y gweithle. Tipyn o stat fyna gyda chi, Sara. Be am ni droi pethau a troi'n safbwynt at y gweithiwr te? Fel gweithiwr, falle fysych chi yn teimlo'n anghyffyrddus yn datgelu'r ffaith bod chi yn dioddau o gyflwr iechyd meddwl. Os angen i chi datgelu'r wybodaeth hynny, ag fi'n cymryd bod poeni am hynny yn beth eitha cyffredin. Does dim angen i chi, nag oes, ond os ydych chi'n mynd i weithio rhywle lle ydych chi ddim yn gyfforddus, falle ddylech chi fod yn meddwl yn eitha gofalus am beth i hynny. Dwi'n credu mwy a mwy, yn enwedig pobl ifanc, dyn ni'n chwilio i fynd i weithio rhywle sydd yn agored, a lle dyn ni yn gallu trafod bob math o wahaniaethau sy'n bersonol i ni. Felly, enghraifft, os ydych chi yn teimlo bod chi yn falle profi problemau iechyd meddwl neu bod na problemau iechyd meddwl yn mynd a dod drwy'ch bywyd chi, yn bersonol, fyswn i eisiau mynd i weithio rhywle sydd yn mynd i fod yn agored i hynny a sy'n mynd i fod yn agored i bob math o wahanol wahaniaethau. Felly mae'n rhywbeth i feddwl amdano fe, dwi'n credu fel unigolyn. A dwi wedi gweld unigolion yn neud gwahaniaeth anferth i'w gweithle trwy fod yn agored. Ac un o'r pethau dwi'n credu dyn ni'n gweld trwy hynny a trwy pethau fel amser i newid ydy unigolion yn rhannu straeon wirioneddol bwerus sy'n yn agor meddwl pobl eraill ynglyn â hyn. Ac dyn ni wedi gweld gwaith dyn ni wedi bod yn neud efo busnesau enghraifft, lle mae'r bobl sydd yn eithriadol o uchel o fewn i sector, falle'n arwain cwmnïau rhangwladol, sydd yn fodlon sefyll lan a trafod eu profiadau nhw o iechyd meddwl gwael, sut mae'r gweithle wedi helpu nhw a beth sydd wedi digwydd iddyn nhw. A mae hynny yn rhywbeth eitha trawsnewidiol, dwi'n meddwl. A sefyllfa arall all godi sy'n ni'n feddwl ydy, os ych chi'n tybio neu'n credu bod cydweithiwr yn dioddau o gyflwr iechyd meddwl, be yw'r dull a be yw'r cyngor gorau yn y sefyllfa yna i fynd ati i helpu'r unigolyn yna? Wel, dwi'n credu ar ei symla, gofyn i bobl sy'n ma nhw, bod yn ei cyfer nhw, cael sgwrs, cael paned, trafod, a yn aml iawn, ydych chi'n bod hynny'n ddigon yn dydi estyn llaw a just siarad mewn rhyw ffordd hollol naturiol. Weithiau dwi'n credu falle byddwch chi eisiau mynd i siarad gyda rhywun arall a gweud dwi'n poeni am y person yma ac yn dibynnu ar sut fath o le ydych chi'n gweithio ac yn dibynnu ar eich rheolwr llinell chi, fyddwch chi'n hapus i wneud hynny gyda rheolwr llinell. Falle byddwch chi eisiau mynd at rhywun annibynnol, falle byddwch chi eisiau mynd at rhywun tu allan i'r corff. Ac weithiau byddwch chi falle eisiau ffonio neu cysylltu a mudiad fel Mind, fel llinell wybodaeth Mind i ofyn am gyngor ynglyn â hynny. Ond fyswn i'n gweud, os ydych chi'n gweld rhywun mewn trafferth, ydych chi'n poeni amdanyn nhw, peth gorau wneud ydy wneud rhywbeth byti hynny.
Ac yr un broses sy'n ni'n cymryd yw, os ta chi yw'r person sydd yn dioddau, bod chi di penderfynu a chi eisiau bod yn ddewr, a chi eisiau gweud wrthwch eich cwmni chi'n gweithio bod fi ddim yn dda, dwi'n teimlo fel hyn, siarad yw'r peth cyntaf i wneud gyda cyflogwr fi'n cymryd. Na ni, a fysa'r rhefwyr yn ei gobeithio yn cael cyfarfodydd weddol cyson gyda'n rheolwr llinell, ac os ydyn ni yn neud hynny, dyna'r cyfle i godi'r peth. Mae yna gyflogwyr eraill yn dweud, mae'n rhws i wasad yn agored, os oes yna rhywbeth yn mynd ymlaen, jyst ti di fewn yn cael sgwrs efo fi. A mae hynny yn gallu bod yn gynsail da hefyd. Os dyn ni wirioneddol yn poeni, mae'n gallu bod yn rhywbeth sy'n nodweddiadol falle o rhai problemau iechyd meddwl, yn bod ni yn meddwl y gweitha, dyn ni'n gorbryderu, os dwi'n trafod beth sy'n digwydd fan hyn, a maen nhw'n mynd i amharu ar yng ngwaith i, mae pobl yn mynd i feddwl yn ddrwg ohona i, dwi'n mynd i gallu cyfle gwaith yn ansicr ar hyn o bryd, beth sy'n mynd i ddigwydd, byddai'n colli'n waith, a dyn ni'n gweld hynny'n digwydd lot, yn enwedig falle gyda dynion, a falle gyda pobl sydd mewn gweithle lle maen nhw'n teimlo'n llai sicr. So falle bod chi angen mynd i siarad efo rhywun, falle sydd ti mas i'r berthynas llinell yna i gychwyn a gwneud penderfyniadau ynglyn â beth ydych chi eisiau gwneud, a falle rhoi cynllun bach at ei gilydd i chi'ch hunan gyda'r bobl yna. A be yw y broses te? Falle bod yn wahanol i bob unigolyn, ond efe stopio gweithio'n gyfan gwbl am gyfnod, stopio gweithio am cwpl o ddyddiau'r wythnos, fi'n siŵr bod e'n newid i bob un person. Wel, y peth pwysig ydy, os dyn ni wirioneddol ddim yn teimlo dda i fynd i weld y meddyg, ac meddyg teulu ydy'r man cychwynnol i mwyafrif llethol o bobl sy'n profi problemau iechyd meddwl. Felly mae'n wirioneddol bwysig bod ni ddim jyst yn stopio, ond bod ni'n mynd i weld meddyg ac yn cael cyngor. Ac mae'n bwysig wedyn bod y gofal dyn ni'n cael yn cael ei gyfeirio a'i gefnogi gan y meddyg yna, ac bod na help penodol ar gael. So felly hynny fod yn therapi siarad, felly hynny fod o ran meddyginiaeth, felly fe fod jyst cael cyfnod i ffwrdd o'r gwaith a gwella. A dwi'n credu'r ail beth ydy, mae'n gallu bod yn fuddiol iawn i lot o bobl, falle trio ffindio allan beth sy'n digwydd iddyn nhw. Felly dwi'n siarad efo lot o bobl lle mae ymwybyddiaeth gwell ynglyn â ffeithiau problemau iechyd meddwl cyffredin yn gallu bod mor bwerus. Felly, enghraifft, jyst sylweddoli beth sy'n digwydd pen dyn ni'n gorbryderu, sylweddoli na dyna falle pam dyn ni'n snapio'r bobl, neu dyn ni'n mynd yn flin, neu dyn ni'n trio wneud pethau'n rhy gyflym, neu dyn ni'n stopio wneud y pethau sy'n cadw ni'n iach. Felly mae cael gafel ar wybodaeth safonol ynglyn â sut dyn ni'n edrych ar ôl yn hunan, a mae gwefan maen yn lle da iawn i fynd yn bytina. So dyn ni'n deall beth sy'n digwydd i ni'n gorfforol. Mae lot o beth yn digwydd i ni'n gorfforol hefyd pan dyn ni'n profi problemau iechyd meddwl. Falle bod ni'n teimlo'n sal, falle bod yn calon ni'n mynd yn gyflym, falle bod ni'n anadlu'n wahanol. Ond os dyn ni just yn dechrau casglu gwybodaeth sy'n helpu ni'n hunan i fod yn deall beth sy'n digwydd ac yn managio hynna dipyn bach, mae hwnna'n gallu bod yn greit. A mae yna lot o bobl enghraifft wedyn yn gwneud pethau fel falle newid patrwm exercise, so maen nhw'n mynd allan ac yn gwneud pethau corfforol, falle bod nhw'n newid y patrwm o stopio yfed dros dro neu bob math o wahanol bethau. So mae angen gwneud y pethau yna i gyd, dwi'n credu. Yn enwedig os dyn ni'n teimlo bod na don anferth yn dod ato ni, bod ni'n teimlo'n overwhelmed gen hyn i gyd. Mae'n bwysig sefyll yn ôl chydig bach a just ystyried beth sy'n digwydd, cael y wybodaeth yna, siarad gyda rhywun. A wedyn, gyda hynny, pen dyn ni'n mynd i weld yn cyflogwyr, falle bod rhaid ni fynd i weld cyflogwyr o gwrando, dwi jyst ar ben yn henyn, dwi ddim yn teimlo'n dda, dwi angen chydig o ddyddiau, just i ymdopi gyda hyn, just i fynd i weld y meddyg. Ond wedyn gwneud hynny, a gyda'r fath yna o wybodaeth a cefnogaeth, dwi'n credu bod mae hwnna'n rhan o'r broses
o wella. Mae'n anodd weithiau pan ni'n mynd i rigol o deimlo mor ddrwg bod y pethau yna falle jyst yn mynd allan o'n pen ni. Ac bod cyflogwyr hefyd yn gallu rhoi dy fath yna o gyngor i bobl. Chi wedi sôn am y gair cefnogaeth sawl gwaith fyna. Petai chi ddim yn cael y cefnogaeth yna yn y gweithle, be yw'r cam nesaf i chi fel unigolyn te? Wel, fel dwi'n dweud, mae'n bwysig iawn mynd i weld eich meddyg teulu, a mae'n bwysig gael asesiad gyda meddyg teulu o ble ydych chi. Os ydych chi'n sal, dylech chi ddim bod yn y gwaith am y cyfnod yna. Os ydych chi ddim yn cael cefnogaeth gan eich cyflogwr, mae yna nifer o lefydd allwch chi fynd wedyn am gyngor ychwanegol, ac mae'n dibynnu ble ydych chi, be ydych gweithle chi, be ydych sefyllfa chi, ynglyn â lle ydych chi'n mynd am y gefnogaeth yna. Dwi'n credu y peth cynta, os ydych chi'n wirioneddol ddim yn dda, ydy wneud siŵr bod chi'n gwneud popeth gallwch chi i edrych ar ôl eich iechyd a gwella eich iechyd. Dyna'r prif blaenoriaeth. A wedyn gwneud y fath o a lle allwch chi bod yn meddwl wedyn ynglyn â'r gweithle. Ac yn gyffredinol, i ni orffen ar y pwynt yma, Sara, be yw'r pethau bychain fedrwn ni'n neud bob dydd i ni'n hunain i edrych ar ôl ein hunain o ran iechyd meddwl te? Edrych ar ôl ein hunain yn gorfforol. Mae'n bwysig cysylltu gyda pethau sy'n rhoi pleser i ni, sy'n neud ni'n hapus, fel byd natur, ffrindiau, music, y pethau yna sydd yn creu hapusrwydd a bodlondeb i ni. Mae'n bwysig peidio cael hynna'n i ffwrdd oddi wrth bobl eraill, achos mae hynna'n gallu digwydd yn gyflym iawn os ydych chi'n isel ysbryd neu'n orbryderus, naill ai yn mynd a 100 milltir yr awr neu yn cau fewn. Mae'r ddau beth yn gallu eich stopio chi rhag cynnal perthnasau gyda pobl sy'n holl bwysig. A dwi'n credu un o'r pethau ynglyn â'r sefyllfa bresennol ydy bod pobl yn teimlo well drwy wneud pethau a roed pethau i bobl eraill. Ac mae'r broses yna o gyfrannu ac o roi yn bwysig i ni fel bodedynol, ac yn rhywbeth sydd yn neud i ni deimlo pwrpas a gwerth, a mae'n beth da iawn yn iechyd meddwl ni. Sara, cyngor arbennig o dda fyna. Diolch o Waelod Calon am eich amser chi heddi ac am eich holl waith chi'n neud gyda Mind Cymru. Diolch galon. Croeso. Dwi'n siŵr ein bod ond wedi cyffwr ag arwyneb y pwnc hwn, felly dylai cyflogwyr a gweithwyr sydd am fwy o gyngor ac arweiniad yn weld â gwefan Cymru Iach ar waith, lle mae amrywiaeth o wasanaethau cymorth a chanllawiau. Dyna ni ar gyfer y benod hon o bodlediad Cymru Iach ar waith. Os ydych chi wedi mwynhau y benod, mae croeso chi ei rannu gyda chyd gyflogwyr, neu ysgrifennwch adolygiad ar eich app podlediad, a fydd yn helpu pobl i ddod o hyd iddo yn haws. Geraint Hardy dwi, a dyma bodlediad Cymru Iach ar waith ar gyfer Iechyd Cyhoeddus Cymru. Diolch am ymuno â ni.